bene ivyubahiro mwese mukoraniye ngaha, baba abajejwe inzego nkuru z'igihugu, abajejwe ibisata bitandukanye mu buzima bw'igihugu, abajejwe imigambwe n'amashirahamwe atandukanye y'abihebeye Imana canke iterambere, mwese bene gihugu, umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, tugira amahoro, tugira amahoro, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cacu. Nena kakanya kandi nakaryo ko gukengurukira Imana, turiko turaraba uko turi ngaha, tukibuka mu 2005 tukija mu matora ya mbere inyuma yari yapfuvye 1993. Muravye ingene imitima ubimeze siko yari imeze mu 2005, ndetse n'ingene dusa ku mubiri siko twasa. Nari ndiko ndaraba aba bapfasoni bariko baratwigina, ndaraba ingene bambaye uduhuzo twiza bashajije cyane. Mu 2005 nta bantu basa neza kurya twabona, twari twarahomvaguritse. None ubu turabantu, uduhuzo dusa, umubiri mwiza. Ndetse mu 2005 nta n'umuverema yemera gutamba atambira bene gihugu. None ibintu vyarahindutse, twaja mu matora abanyamigambwe umutima uri mu mutwe. Nk'ubu wabusanga imitima iri hejuru. None raba ingene uno munsi dutekanye. Mwene iki kiringo wasanga mu migambwe bariko bararyana ngo ninda azomukandida, none ubu mu migambwe haratekanye. Ivyo byose ni ibimenyetso yuko Imana iriko irakora muri iki gihugu cacu, tuyikomera amashi. None rero kubw'ivyo twaje twese ngaha kuri iki kibuga kugira ngo dutanguze icese inyigisho zijanye no kwitegurira amatora, na cane cane itora ry'umukuru w'igihugu ritekanijwe mu mwaka uza 2027. Ariko ndiyumvira nti mbega aho twaherereye twiga inyigisho zijanye no kwitegurira amatora ntituramenya. Nasanze hariho n'ubundi abo buca biga ingene batora, kuko mu mwaka uheze hariho abari bafise imyaka 17 batari bwagere gutora, none ubu bageze. Abo rero barakeneye nabo nyene kwigishwa ingene botora n'ingene bitegurira amatora. Izi nyigisho rero nivyo nibo kwiga bonyene zizohabwa abenegihugu bose muri rusangi, ariko cane cane hari imigwi itandukanye igize igihugu c'u Burundi, nibo bategerezwa kwiga kugira ngo bategurwe kandi bitegure kuzokwitaba iryo tora ry'umukuru w'igihugu atanumwe akumiriwe. Kubona rero mwaje munganuku ni ikimenyetso kuri twebwe cerekana agaciro umwene gihugu mu Burundi aha demokrasi muri iki gihugu cacu. Amatora n'uburyo abene gihugu bahitamwo abayobozi babo atagahato katagitsure, bakitiramwo uwo babona azobagirira akamaro baravye imigambi yiwe ashira imbere. Amatora twavuga yuko ariyo nkingi ya demokrasi n'ubutegetsi bwubahiriza amategeko, kuko atuma habaho
ukubisikanya ku butegetsi kandi mu mahoro nk'uko biri mu ibwirizwa shingiro rigenga igihugu cyacu. Intwaro ya Repubulika y'u Burundi ikomoka ku bene gihugu, nibo bayishinga kandi nibo iharanira. Mu ngingo y'indwi y'iryo bwirizwa shingiro nyene niyo itomora ko abene gihugu ari bo soko ry'ubutegetsi mu gihugu, nibo bitorera ababaserukira ngo barangure amabanga y'intwaro canke bakifatira bo nyene ingingo zizorongora igihugu biciye mu matora. Abene gihugu rero nibo soko vya vyose, kandi abene gihugu, iyo tuvuze abene gihugu hariho abazi ngo n'abatari mu nzego z'igihugu. Na jewe ndi umwene gihugu, umusitanteri ni umwene gihugu, umushikiranganje ni umwene gihugu, umushingamateka ni umwene gihugu. Twese rero abene gihugu ni twebwe turi isoko ry'ubutegetsi mu gihugu. Kuba isoko rero no kuvuga yuko ni twebwe dushiraho inzego twifuza ko zoturongora. Tumaze iminsi tuza turaganira n'abantu hirya no hino. Hariho abantu bavuga ngo nta kamaro ko kwirirwa turaja mu matora. Nasanze babivugamwo ku mvo zibiri. Bamwe bavuga ngo none ngo twirirwa turaja mu matora gute, ngo kandi ngo bavuga yuko uzotsinda tumuzi, ngo twirirwa turaja mu matora kubera iki, ngo kandi ngo yamaze kumenyekana. Iyo hageze ihiganwa nta mugwi n'umwe mu nkino utavuga ko uzotsinda, ndetse n'uwama utahana igikombe uguma uvuga uti nije zotahana igikombe, muga abandi ntibaca baheba guhiganwa ngo nuko hariho umugwi uzotahana igikombe. Ahandi hoho umukino ntuba wabaye. Hariho abandi bavuga bati ntitwota umwanya. Nivyo abo babivuga baba babonye ibihugu bitigera bija mu matora. Hari ibihugu bitigera bija mu matora kandi muzosanga biteye imbere, babayeho neza, nta njyane usanga bafise. Abene gihugu nibo bitorera bo nyene ingene igihugu cabo corongorwa. Hari n'abandi rero bavuga ngo sinoyajamwo nzotsindwa, ngo ndazi yuko hari n'abavuga ngo bazoyiba. Naganda babwire yuko amatora ni igikorwa ca twese kandi dutegerezwa gucungera uko bigenda kose. Nico gituma rero atanumwe yohigimanga iyo hageze igikorwa c'amatora, kuko niyo nzira twebwe abarundi twitoreye. Ayo matora rero ategerezwa kugirwa ku biringo bizwi mu mwidegemvyo kandi hubahirijwe amategeko, ku buryo abatora bose bashobora kwitorera ababaserukira, bose bagafatwa kumwe atawimiriwe, kandi vyose bigakorwa ku mugaragaro, bigatuma hashobora kuba ihiganwa ribereye mu vya politiki. Amatora si igikorwa gisanzwe, n'umwanya uhambaye aho abene gihugu baronka akaryo ko gutanga iciyumviro cabo kiri ku mutima, duciye mu kwitorera, na cane cane gutora ingene igihugu corongorwa n'abakirongora. Igikorwa nk'ico rero kirasaba ko abegwa n'amatora bamenya akamaro kayo mu buzima bw'igihugu no mu gukomeza intwaro ya demokrasi. Amatora rero tuvyumve neza, si amatora ya seni, n'amatora y'igihugu. Umugwi wigenga ari ujejwe guhagarikira amatora n'umugwi w'ubuhinga, n'umugwi w'abahinga, ariko umwe wese arajejwe gukurikirana ivy'amatora. Nico gituma
ubutovye amatora abatobeye Uburundi bwose, abatobeye abene gihugu. Muvyumve neza, umuntu atovye amatora ntabatobeye seni, abatobeye igihugu. Nico gituma umwene gihugu wese afise uburenganzira bwo guhagararira amatora, akaraba neza ko vyose bigenda biri ku rutonde. Duhiriwe duhishije hano mu Burundi, iyo dutoye dutoreraho nyene, tugaharuriraho nyene, kandi tugaharura ku mugaragaro, hakaba icegeranyo, abaserukira bitoza bakagenda mbere bagifise. Ivyo birerekana yuko ari amatora koko aba ku mugaragaro. Bavukanyi, izi nyigisho turamutse rutanguza uno munsi, mumenye ko zifise akamaro mu itunganywa ry'amatora no mu gukomeza intwaro ya demokarasi. Mu nyigisho z'uno munsi cyane cyane nagomba yuko dushimikira ku ntambamyi zikunda kwibonekeza mu bihe by'amatora, kugira ngo umwe wese agire umwitwarariko izo ntambamyi ntizize zisubire kudushikira. Ngo igiti ntigikora mu maso kabiri, kandi ngo umuntu akubeshe ubwa mbere ukemera ugahendwa, ikosa riba ari uwaguhenze. Aguhenze ubugira kabiri ukemera ukajana nyabahururu, ikosa riba riri kuwaguhenze. Mugaguhenze ubugira gatatu ukavyemera ukajana nyabahururu, ikosa riba ari wewe. Nta muntu ahendwa gatatu ngo bikunde, ikosa riba ari wewe. Nico gituma rero ari vyiza ko tuzaturaba intambamyi. Intambamyi ya mbere yakunda gushika mugubu ntishika, ni intambamyi yari ijanye n'amahoro n'umutekano. Ngo nta usomera induru ivuga, ndetse nta kintu na kimwe gishobora gukorwa hari induru. Amahoro rero niyo nkingi ya vyose. Mu gikorwa cerekeye amatora hoho, umutekano urakenewe cyane. Aho rero turavuga umutekano mu gihugu ndetse n'umutekano mu mitima y'abantu. Iyo twimirije amatora murazi ko hakunda kuba ibihuha vyinshi. Ivyo navyo birahungabanya imitima y'abantu, ugasanga imitima iri mu kirere. Muravyibuka nko mu kahise amatora yegereje, waza wumva ngo hariho abantu bakurana amenyo, ukabona abantu barahungabanye. Ngo hariho ngo abaterana agashinge, abantu bagahungabana. Ngo hariho ngo barukoti. Ivyo vyose ugasanga ababizana no kugira ngo bahungabanye imitima, bahubisha abantu. No muri iyi minsi njago ntiyarahera iminsi myinshi, hariho umurundi yiyita imbwa. Mbere iyo mbwa yarihaye n'ibara ngo iratukura. Yabaye acumva yuko hagira hategurwa amatora, mugurumva n'imbwa nyene nta kundi. Umuntu arinza yiyita imbwa akiha n'ibara, abari imbwa nibaza hataho umukurikira. Niwe yacavuga ngo urumva wikiranga mu minsi c'amatora ngo kigira gihinduke muragabe. Ngo amatora yahora ba mu kwa gatanu, ngo none duperereje ngo amatora ngo azoba mu kwa mbere cyangwa mu kwa kabiri. Ndani mwumva ko nkubo kwari kugira hahamura abantu. Iyumvire nk'umuntu nk'ivyo bijako nuko atawukurikira umuntu nk'uwo nyene. Ntawo mukurikira, umuntu arinze yiyita imbwa burya akaba karabaye. Ariko murumva ko uduhuha twumwe n'utwo duhahamura abantu bakunda kutuvuga. Ariko reka mbonereho no kubibutsa ko amatora mu bisanzwe bwirizwa shingiro riravuga yuko ikiringo cy'umukuru w'igihugu gitangura umunsi arahiriyeko, kandi gihera uwo munsi nyene. Hariho abantu bari baramenyereye yuko
umukuru w'igihugu yahora arahira mu kwezi k'umunani, hanyuma murazi ko twahuye n'ivyago, umukuru w'igihugu akarahira mu kwezi kwa gatandatu. Dutegerezwa kwiha ikiringo cyo kugira ngo amatora arashobora gushika hakababanganya, cyane ntihagire ukwiza bya bice 50%. Ico gihe barasubiramwo amatora gushika barose ubu wa mbere. Murumva rero iyo habaye inshuro zibiri z'amatora bidusaba n'imiburiburi umwanya muremure. Nico gituma mwama mubona dutunganya amatora kare kugira ngo bishitse ntituze tubura umwanya wo gutunganya amatora, kuko dutegereza guma turaba wa munsi umukuru w'igihugu yarahirirako niwo munsi uwundi arahirirako amatora aheze. Vyumvikana yuko rero ikirangaminsi gikurikirana ingene ibihe biba bimeze. Ntagire rero uzohava beshuza umugwi seni uriko uragira ikirangaminsi c'amatora ngo have yibaza ngo bahuvye. Intambamyi igira kabiri ikunda gushika ni intambamyi zijanye n'uburyo. Kera mu Burundi ngira ngo nico bituma vyagenda nabi, kugira ngo tugire amatora hategereza kuba abantu baduha amahera y'amatora, hategereza kuba abantu baduha imfashanyo, twarinda gusaba. Umuntu rero amaze kuba ari wagutunga mu rugo rwawe, nawe ntabura agatego aza gushira muri urwo rugo. Hajya mukazobona umugabo w'inyuma ari wavuga ati nzokubungabungira abana, muze mumenye yuko atabuze inyungu arondera. Kare rero niko vyari bimeze. Tumenye ko amatora na y'abarundi, sa y'abanyamahanga, na y'abarundi nibitwega twebwe nyene. Amahera rero akora mu matora ni twebwe nyene dutegereza kuyironderera. Ariko hariho ico ngira mvuge muze kugisigara muracinovora. Burya mu bisanzwe naragiye ndarimbura nsanga umutumba wose niwo uriko aho batorera, ico twita centre yo gutoreramwo, umutumba wose. Jere rivyo maze kubiraba vyatumye niyumvira, burya abantu bo ku mutumba ko bazinanye bose, tuvugishije ukuri amatora yo dutwara amahera ngahe ko dutorera ku mitumba iwacu? Nitwiyumvire, amatora yo dutwara amahera ngahe ku mutumba iwacu? Turazinanye twese kandi mu mitumba dusanzwe dutora. Ntanja karorero, hariho umugambwe urimwo abanywanyi benshi, umugambwe CNDD-FDD utunganya amatora kuva ku nzu 10 gushika mu gihugu cose. Twobaza abarongoye umugambwe CNDD-FDD twosanga bakoresha amahera ngahe kugira ngo batore izo nzego zose? Hariho n'ikindi maze kubona, mwishure ko dutora abaderege dukoresha amahera ngahe? Tukarira ngo dukeneye amahera y'amatora kandi amatora abera ku mutumbi wacu. Turazinanye. Burya ku mutumba hari miliyoni 5 tworondera kugira twigirire amatora iwacu. Rero tuzi uwitoza, abitoza ahubwo nibo bakenera amahera menshi kuko babazunguruka igihugu cyose biyamamaza. Abo barakenera amahera menshi, mugageze gutora twe dutorera ku mutumba. Hitoje Miburo na Karaveri, hakitoza na Minani. Ku mutumba aba yaraje kwiyamamaza tubatumuzi. Noye tugiye gutora, ikigoye ni giki? Amatora tuyatunganije ku mutumba. Ako ndakabahaye kugira mugwe mwiyumvira. Kubera iki ndavyiyumvira uko?
ubuje niyumvira imbona kazoza sinkibona ibintu biri ngaha niyumvira imbona kazoza. Mu minsi heze twarasuzumye turaba ibijanye n'inyigisho mu mashure n'indero mu mashure, dusanga vyaratitutse. Turiko turabiraba neza dusanga cagiye hari amashure y'indaro, kijya gihe hari hakarusho mu nyigisho n'indero mu mashure, ndetse turanaheruka no gusuzuma turi kumwe n'abantu nova ko ari bihangaje mu bijanye no gutunganya ivy'inyigisho mu mashure b'abarundi bakorera hanze. Twarabiravye neza dusanga koko amashure tugize amashure y'indaro byo bari vyiza. Nabajije umukuru w'umugwi uje gutegura amatora seni, hanyuma ambwira ngo amahera ategekanijwe ngo habaye gusa gutora rimwe tudatoye kabiri ni miliyaridi zirenga 80. Nshasanga izo miliyaridi 80 twoshobora kubaka muri komine yose indaro y'abanyeshuri kuri lycée communale. Twoshobora ayo mahera tukayubakisha indaro kwikomine ayo mahera yose miliyaridi 80. Muga murumva iyo tuyajanye ku matora bera ku mutumba turayajanye. None nk'ubu iyo twogira twese ko turi umutima n'inama turi kumwe tubavuga tuti ku mutumba niho dutorera nta mahera menshi akenewe, tugaca dufata ayo mahera twari kujana mu matora tukubaka indaro y'abanyeshuri komine yose karonka nk'indaro y'abanyeshuri 1000. Nta kintu cyo kwiyungura muri kazoza ku Burundi cyo kwiyungura. Dukwiye kuza turiyumvira. Je narasubije amaso inyuma ndaraba ibihugu biteye imbere, kuko ubu dukorera kumbona kazoza turabiyo tuja. Ibihugu byose byateye imbere nasanze ari ibihugu bitirirwa birazembagira iminsi yose. Genda murabe igihe ibihugu byose tubona ko biteye imbere byatereye imbere kera na demokrasi ntihari bwaze harabami. Ni murabe no muri Afrika igihugu batirirwa barahindagura inzego uko bukeye uko bwije nico muza gusanga giteye imbere. Mushake murabe haba mu karere wacu musaga kiriko kiratera imbere, mushake murabe haba i Buraya habe hariya muri Aziya nivyo bihugu bitera imbere. Gufata ayo mahera jewe ndayikenereye. Murumva nk'ubu mu mashure nimwiyumvira ibitabo biri mu miliyaridi 80 ingene bingana, muvyiyumvire. Mugabo handakanzanye kugira ngo mukinovore. Erega iki gihe ni cinyigisho gereza amatora, none amatora ntidushoboye kwitunganiriza ku mutumba, nta nuwo kwiba kubera turazinanye, nta wotora kabiri turazinanye. Hariho igihugu nagiyemwo nsanga amatora asigaje ukwezi, baca bajana rirya sandugu kwikomine. Nk'umuntu azi yuko atazoba ari hari agira yifatira urugendo, hasigaye ukwezi ngo amatora abe agenda atoya agaca yigira, ubundi agatora akigira. Kubera iki? Ivyo vyo kwiba amatora ntibikirimwo. Ico gihugu ngo amatora yaraheze nk'uraza wumva haheze nk'amezi 3 bajije ngo bebwa bundi hatsinze nde. Kubera iki? Twebwe haba injyane mu matora kubera abantu benshi bazi yuko ubuzima babuzeye mu vyicaro mu gihugu. Nivyo bazi, ntatsinze ndapfuye. None ko buca dutora no muntu umwe gusa. Murabona ko turi ngaha hazovamwo umwe gusa. Hari naho yo bataje ngaha mbere, hari naho yo bataje umwe. Ca wibaza guta ubwoko kubera umuntu uyu gusa, uyu umwe ngo mpakabe jewe bategeza kuba jewe, umutima ukaranduka bategeza kuba jewe umwe. Abashinga amateka tuzopfa tutoye abashinga amateka bashika 1000 mugaturi miliyoni 12 zirenga, ugasanga imitima iri mu mutwe. Kubera iki? Aho gukora ngo uzurye wakoze ushaka kurya uhembwe gusa bagukoze mu ntoki.
ibi byose n'ivyigwa tuza turagerageza kuraba. None iyo hageze gutora umuderege mu ishuri ko ntarabona ugira twarasimba umutima n'ubu ndazi ko abanyeshuri muri ngaha murasimba umutima ngo tugira utora umuderege ngo karabaye. Muzi ko haza umwe haratogwa karatowe n'uwo nyene kubera iki twirwa turagira ibibazo. Kiki tugira ibibazo. Rero kuri iki kibazo kijanye n'uburyo twadukwiye kuvyiga neza. Hari hahandi nabonye mu gutora kajya kazu k'amatora kamwe muza kwinyegezamwo ni base bayishira hajya ku kibuga akashiramwo akagenda agashira muri envelope agacaza agashira mu isanduku. Mugatwebwe ngo niturondere ikintu kizimvye turondere ngo twubake imbaho hirya no hino. Ibase iraba kajya kazu ko kwihereramwo agatonone hari umubona ibase iri hajya ku metero 10 hari umubona aho yatoye. None basigurwa ngahe kajya kazu ko kwihereramwo kagurwa ngahe. Tuza tubiyumvira ibintu bidatwara amahera menshi. Mbega dushinze ibiti hoho basi bine tugaca tugira igikwemu. Abamama ntibafise ibikwemu tubagira igikwemu tugapfuka. Bajeje gutora ntaca gitaha igikwemu ciwe. None hari uba yakubonye. Mugayo mahera tukayaheba ngo ayo mahera ngo nagenda aho kuyagura ibitabo by'abanyeshuri bo kwizemwo. Tuza tuyumvira gato gato. Hariho ibintu twokora tugasanga amahera ni makeyi cyane. Mugabo kwari by'abarundi twahisemwo amahera rero ni muyazana uko amatora arigwanye. Ndiko ndabereka ayo mahera ko ejo twahisemwo no kuvuga ava mu makori n'amatagisi. Nta muntu ashobora gutanga ikori atigeze yunguka. None rero hari byo twahisemwo ni dukore cyane duce rutanga ikori kuko twungutse. Amahera ava mu makori n'amatagisi. Itagisi kugira ibeho nuko haba hagiye abantu gusuma. Kugira usume naho bufise amahera naronderwa. Tuze rero turaraba mwene twa rutambamye nk'intambamye y'uburyo Jesse numva twoyikura mu nzira. Iyo amahoro twarahejeje kuyikura mu nzira intambamye ijanye n'amahera aho twoyikura mu nzira. Nibaza yuko umugwiseni mu byo bazoza barayaga n'abene igihugu muri izo nyigisho nico kizojamwe ingene twogabanya amahera ajanye n'amatora. Tuze turagabanya kuko igihugu cyose kirafise ingene citunganya. Ingorane zindi dufise nuko umenga amatora sa y'abarundi nayo abanyamahanga ngo abanyamahanga bongaya ngo abanyamahanga ngo bategereza kuyemeza. Ninde yakubwiye ko amatora y'abarundi yemezwa n'abanyamahanga? Yemezwa n'abarundi nyene. Mugakubera twamenyereye umukoroni ko ntarabona abafaransa barabatumira ngo nimuze kugira observation y'amatora gaye. Ntibarigera babatumira. Twebwe umenga twigiriye amatora iwacu dutegerezwa oni yemere. None oni iyase twebwe abarundi tuyemera. Ingorane nizi ingorane ziri he? Ntituraberera amahanga twe turaba abarundi. Hari ibihugu bitigera bija mu matora ko mbona muri oni duhurirayo kandi batigera baja mu matora. Hari ibihugu badaharura ibiringo ko nama mbona duhurira muri oni. Mugabo kazubona ngurumva ngo tutagize uku ngo abazungu ntibazovyemera. Ahubwo mvuga uti abarundi ntibazovyemera kuko nivyo abarundi amatora niko kwikukira nyakuri nayiwacu ni twebwe tuyemeza kandi ivyo twemeye nta numwe ashobora kwibeshuza. Ninge n'igihugu gitwagwa kandi abarundi nze ndabakebura. Je murambaza nti mbega umunyamahanga arafise uburenganzira bwo gusuzuma amategeko y'u Burundi? Ko igihugu cyose citorera amategeko ajanye n'ingene kibayeho. Ukaza uva umunyamahanga gwibwirizwa shingiro ryanya ariraba kwiki ko ari giwacu narabigi wabo. Hari abantu muranza mbona ngo ngiye kwitwara ngo mu muryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko ngaca ndabaza nti mbega bacamanza barashobora kuza kugira interpretation ya code penale y'u Burundi canke code civile?
nta burenganzira bifitiye. Tureke kuraba amahanga, niturabe twebwe nyene abarundi. Amatora nico kimenyetso cerekana ko twebwe ari ivy'abarundi. Ntitusubire rero kuza turakora urumva ngo bambonye bakubonye nivyi wawe, vuga utabene gihugu bambonye. Ibyo nyine vy'amategeko nibindi bikunda gutera intambamyi. Amategeko murazi yuko nta rukino rutagira amategeko, naho bitaba vyanditse amategeko ariho. Bavuze ko amatora atangura 12 mu gitondo, ni 12 no mu gitondo. Bavuze ko arangira ku mugoroba 12, arangira 12. We wacere ukazi nyuma 12, ntubaza wareza amategeko. Muhora mubona no mu rukino rw'umupira w'amaguru horoje hari abaja ku ruhande baca bahanwa. Tumenye gukurikiza amategeko mu bijanye n'amatora, kuko ata discipline ihari ntibikunda. Mpora nkunda abantu bizindukira bagatora bagaca bigira gukora mu nyuma akabaza ngo mbe ntibirahera ngo garuke kuraba ingene baharura. Barizindukira burya tuzindutse neza sinavuze ko amatora bera ku mutumba. None ku mutumba ni birometero bingahe? Twoshobora kuba saa 6 twese twahejeje gutora, umutumba bakaba bafise icegeranyo bagaca barungika kw'izone, zone agateranya agaca arungika ivya zone, izone nazo zishitse mu ikomini gateranya igacirungika mu ntara bagateranya intara uko ari 5. Mukaza mubona twabihejeje vyose, nta kintu kigoye kirimo. Reka rero tureke kwishiramwo intsinga, tureke kwiboha mu mitima ngo amatora araje. Tubikore n'umutima wugurutse urimwo urukundo, kuko twe twikenereye yuko igihugu cyacu kibandanya urugendo rurora kwiterambere. Nta gikorwa rero kitagira amategeko. Aha rero cyanyakara cyane abanyamigambwe, kubera nibo bakinyi bakuru mu gukina. Rero hariho amayeri, abantu bagira amayeri, bavuga ngo nakajede ngo guhinyanyura. Abanyamigambwe mwumve yuko amategeko y'urukino ateza kubahirizwa, kandi abakinyi ntibaca bankana, kuko twese turiko turondera igihugu. Ayo mategeko aturaba twese atanumwe avuyemwo. Rero twese twumve yuko mu rukino twokurikiza amategeko atakuyaca ku ruhande. Umugwiseni rero burya ujejwe kuraba uburenga amategeko ukamufatira ingingo. Njya mwaravyumvise ari umumenyesha makuru yambwiye ngo abantu ngo amatora aheze ngo baridoga ngo none ngo babona yuko umugwiseni ngo wari ukwiye ngo baranzumeni ngo kandi wari ukwiye ngo na VAR. Namwishuye nti abaranzumeni barahari. Umugwiseni numuhagarikizi w'urukino rw'amatora. Abaranzumeni baruzuye. Ubwa mbere hariho ubuserukira abitoza, ubuserukira uwitoje ku kazu k'amatora. Ubwa kabiri hariho abantu bitwa inderetsi ataho begamiye. Ubwa gatatu hariho imenyesha makuru, iyo VAR bavuga nibimenyesha makuru. Abo bantu bose rero iyo babonye ikosa ribaye hari kwabera amatora baca bamanika idarapo. Muranzumeni abonye ikosa si wavuza ifirimbi, we baduza idarapo arubitira agaca bibona. Murambona rero ku kazu k'amatora habaye ikosa baca barivuga ku radio, kuko amaradiyo yose aba yagiye hamwe. Hanyuma mu gwiseni umufise akaradiyo ugaca uvuga ngo vyagenze gute, bakavuga iyo vyagenze aho ca mugira uku. Ivyo ntibihora biba. Nico gituma no mwisuzuma ry'amatora baye mu 2025 twavuze tuti turabe amakosa yoba yarabaye ntazasubire. Ico gihe twavanye dusezeranye, abanyamigambwe baravyibuka na muri societe civile baravyibuka, twavuze tuti uzobona ikosa ribaye arivuga aho nyene. Kubera iki barindirira kuraba ivyavuye mu matora kugira bavuga amakosa yabaye? Uribonye rivuge, utazorivugira ngaho yaribonye ntazahengere hajeje kuvuga ivyavuye mu matora
ngo avuge ngo harabaye ikosa, kiretse avuga ati mwanteranirije nabi. Iyo bavuze ibyavuye mu matora mu bisanzwe wewe urateranya ukavuga uti je mwanteranirije nabi muri iyi komine na Rosaya, muri iyi Ndonkaya nteranije je mbona bagaca gusubiramwo bagasubira guteranya. Mugakuvuga ngo hariho ngo watoreye uwundi kandi warabibonye ntuce ubivuga, ubu uri umugizi wa nabi na wewe, ubu uri ntovyi. Mu matora mu 2025 hariho abantu bavuze ngo amakosa yabaye ku tuzu tw'amatora. Ndababajije ntimbwira hariho kugira ngo bitohoze, ntibigeze bambwira gushika n'uno munsi. Hariho naho bambwiye ngo amatora ngo yatanguye ngo saa 10, hariho umugumwe wabivuze ngo ahantu ngo amatora yatanguye saa 10 ngo 12 ngo amasanduku yari yuzuye ngo kuburyo abatora bataronka aho bashira amakarata y'amatora. Ndababaza ntimbwira hariho kugira ngo je ugira itohoza, gushika kuri iyi saha ntibarigira bahambwira. Vyerekana ko baba abantu bashaka gusambura igihugu, bashaka gutera uruhagarara mu gihugu ku binyoma. Ivyo navyo nyene tuvyigige n'abantu bazohanwa, abantu bashaka gutera uruhagarara mu gihugu kubera kubesha. Wavuze ko uzoja kuba inderezi, vuga ukuri, ureke kubesha. Ngo jewe ngo kubera rero ngo bavuga ko atawunegamiye ngo reka mbeshwe igihugu kije mu mudugararo ngo amatora yagenze nabi kandi yagenze neza. Umuntu yazobona ahantu habaye agakosa na gatoyi, amaradiyo ntihari, naca bivuga ubwo nyene kugira ngo tubitorere umuti ubwo nyene. None abahejeje kuvuga amajwi tuzoja kubitorera umuti gute? Uwo muntu abivuze aba ari umugizi wa nabi, abashaka gusambura. Ibindi abibwiye cyane cyane aba observateur mu bamuhari, kuko ni mwebwe baranzumeni, ni mwebwe muca mubwira seni muti bimeze uku nuku tubihindure, turabingere tubikosora. Mwebwe muri mu mashira hamwe yigenga muvuga ko mudaharanira ivyicaro vya politiki, mugabo se ndabona wongira ministre ngo yankega ngo ntibaharanira ivyicaro. Uramugira deje ndabe ko atemera. Reka hajya abaciye ku ruhande gusa. Nta umurundi wese arafise uburenganzira bwo kuja mu nzego z'igihugu. Mugabo ushatse uravuga uti jese nzoja guhiganwa, bazombona ubutwari bwanje, bazongena mu mabanga y'ivyo nshoboye. Mugabo iyo wemeye rero kuba indongozi yiyemeze. Rero nagira sabe abantu binderetse mu matora mubimvuga kuri, kuko niyo abanyepolitike bo bahaririye, mwebwe ni mwebwe muca mufasha seni mu guca urubanza. Ntimuze rero kuvuga ngo tuzorucira mu gihugu hariya, nimubanze murucira aho habereye amatora, kuko rubanza rw'itongo ruciribwa kw'itongo nyene. Muvuga muti ku mutumbuyu amatora yagenze nabuku tuyakosore, erega yagenze nabi turashobora no kuyahagarika tukayasubiramwo. Mugabo mvuga hariho. Nsabe rero abantu bazoba barabeza amatora, mwe muragira ikintu kimeze nka tableau ku mabiro yose, observation ico mwabonye, ico mubonye muca mukivuga ngaho uti naha. Kandi rero nagira ndabwire seni, nababwiye ko ari umuhagarikizi w'urukino, mugurukino n'ugw'igihugu. Haje umushikiranganje w'intwaro yo hagati niwe ajejwe amatora kw'izina ry'igihugu, niwe abijejwe, niwe ajejwe igisata kiri amatora. Seni nayo n'umuhinga tugenda kugira ngo agende guhagarikira urukino. Nico gituma aba mu mugambwe ataba mu mugambwe, twebwe dukeneye n'umuntu ahagaze neza nk'umuntu w'umuhagarikizi w'urukino. Nahano kuza turiga gato gato ivyo bijanye n'intambamyi duhora tubona ijanye no guhagarikira nyene ico gikorwa. Nico gituma nguma subiramwo umurundi wese abahagarariye amatora kuko nayiwe. Iyindi ntambamyi nabonye ni y'abantu bigora ko bemera ibyavuye mu matora. Hari habo bigora kabisa, nk'ubu bamaze no kwitegura, ngira ngo nitangaza zaramaze kuryandika. Hariho nk'ubu bamaze no kwandika itangaza zosohora, kubera mu mutwe we biramugora kwakira imbuto ivuye mu vyo yarimye. Hariho umunyamugambwe umwe yigeze kuvuga ngo vyagenze nabi, ntihehe ngo hose ni sawa, ntiturabaha iwanyu nyene, ntidahazi turabaha iwanyu nyene, mbwira ingene vyagenze.
ngo hose mbwira hiwanyu kuko niho watoreye nawe, kubera kuza kuvuga ahandi kandi hiwanyu utavuze, kuvuze hose. Nca ndamubwira nti wewe na mwene wanyu wenyene ntiyagutoye. Mwene wabo bavukana je ndabizi batamutoye, mugakavuga ngo batangenza nabi. Hari n'abandi bavuze ngo no, ngo urumva ngo none jewe ngo muri komite y'umugambwe ngo dufise abantu ngo 15, ngo none rabatwarosa amajwane, ngo none ngo yandi 11 ryagiye he. Nindakubwiye umwe wese atora uwabona afise ku mutima. Abanywanyi bawe barashobora gutora uwundi muntu kubera iki? Wewe wazanye umukandida mubi. Urashobora kubura umugambwe ufise abanywanyi benshi ugacuza n'umukandida mubi. Yo nta kibabuza ko bitorera handi. Kandi nagira mbwira abanyamigambwe yuko bajya abanywanyi samahera ufise mu mufuki wawe. Uvuga ngo baranyivye, uza wumva umunyamugambwe ngo baranyivye abantu, ngo banyivye abanywanyi. Nindakubwiye ko bajya ari intama wowe ufise. Hari abazi ngo n'udukwavu atungiye mu nziwe. Bajya abanywanyi n'abantu hageze gutora hashaka. N'umugambwe uri ku butegetsi ufise abanywanyi benshi mukaza n'umukandida mubi muzotsindwa. Abivuze mukazoza n'umukandida mubi bo baranka kumutora neza. Je ndibuka umushinga amateka umwe yase kujana umuntu yagize isanganya kwa muganga, baramuhagaritsa amubwira bati dutabare uduhitaniriza uyu muntu kwa muganga. Aca babwira ngo ninde babwiye ko imodoka yanje aruse habaniha. Baciye bavuga bati uyu tukazosubira kumubona kuri liste ntituzoja gutora, tuzoca dusiba. Nico gituma abanyamigambwe genda mwitonde, uzane umukandida ubona avuye hasi n'abantu bazoca bakoma amashi. Ukazoza n'uwo uwo bazobona akavuga ngo yu bakazomera umenye kwa heri. Birabaho nyakwigendera sogokuru niwe yahora bivuga ati none uzanye nk'umuntu yitwa Gihuna yose rukira abantu. Ahora akavuga none niwazana impumyi arongora abandi ntibazoyitora. Abanyamigambwe mwe muvyumva, ubonye utagira umukandida rega ntaco bitwaye. Ubuzi wawe mu mugambwe wawe ukavuga uti jewe simbona uwo noshira imbere ngo bamwakire. Nikikubuze gucigikira uwundi mukandida ave mu wundi mugambwe. Ntibirabuze mwebwe mubonye umugambwe warondeye ukavuga uti jewe wanje simbona umuntu noshira imbere y'abarundi. Nikikubuze kuco uvuga uti reka twishigikirire urya wo mu wundi mugambwe. Mu mategeko birimwo imigambwe yose irashobora kuvuga iti twebwe duhundaye kuri uyu mukandida twese, birashoboka. Umugambwe wose nugenda urondera umukandida hanyuma abarundi bamwigeko. Kwemera intayishize rero ni ikintu cya mbere gikomeye, kuko iyo urimye iminsi yose uvuga uti nzokwakira ivyeze. Nico gituma nsaba ko ata murundi yose bamatora. Usivye amatora abandi baragutorera kandi bakagutorera ikigaba. Nico kibabaje rero kuko bagutorera utashaka. Iyo bamushaka uba waje gutora, kandi rero uwo batoye aragutwara naho utamutoyega. Gusiba gutora burya wowe nyene uba winyimye amahigwe. Hariho abantu basiba gutora kubera ubugaba gusa. Genda ufume uvuga uti ndamwase, reka navyo biremewe. Ukagera ukavuga uti ndagiye muga uyu sindamutora, muga gusiba ubuvuze w'igihugu ntikironka indongozi. Hariho abantu basivye gutora n'impaka, sinobabikira ibanga kuko biramaramaje. N'ishengero ryitwa Batemwe do Jehova ngo ntituja gutora. Hanyuma jewe ndababaza nti none abarundi twese twosiba kuja gutora, twese ntagende ngaja gutora, none igihugu kizorongorwa nande? Ngo mwivyo dushaka bizoba bishitse. Mushaka igihugu c'imehesa. Cyaravuga nti babantu rero hange ntibariko bakorera Imana. Imana ubutegetsi Imana niyo yishiriyeho ubutegetsi bw'igihugu. Mbwira ingene we cyugwanya ngo ubutegetsi bw'igihugu ntibubeho.
ugacuba muri gukorera Imana barabimbwiye neza ngo yo ngo bizabibaye neza rero ngo icyifuzo kizakigenze neza ngo Imana izokiganza. Imana iganza iciye ku bantu. Nico gituma ndabasabe aho muri mu kibano muhanurane muri izi nyigisho z'andi amatora, hanurana mwese kugira ngo ntagire n'umwe azosiba kuja mu matora, kuko wase kugenda wiyatsa uburenganzira mugabo utumye wowe nyene uzokwamana agahinda. Iyo batoye udashaka uzokwamana agahinda, ni handi uvuga ngo wese nkwemera. Hariho uwanyandikiye ubutumwa muri WhatsApp avuga ngo jewe ntacyo maze, ncaramubwira nturatomboye noneho ngira nkumve ko nti kuko amatora bucaba ingo witoze wewe ukimaze, ntingo witoze wewe ukimaze, ngo jeje ntavyo nojamwo. Reka rero uwo wankavyigire urumva rase kuza kwitoza mugo utowe ngo sinkwemera, n'igihugu cyawe utacemera mu bisanzwe. Dusabe yuko ata muntu n'umwe yosiba amatora, kandi ntagire umaramara ngo noja mu matora ngo notsindwaga, navyo yere ntagire umaramara. Hari abantu babonye ngo kwitoza kwa mahera ni menshi ngutanga amwe y'ingwati, mugabo ntibaharuye ajya amabirete ndovota ajya amakarata baguze kugira utogwe agugwa ngahe, agugwa ubusa kurajya amahera y'ingwati wazanye. None uze gutesha umwanya igihugu, emero yataje kuko ni waronka amajwi menshi bazoya gusubiza. Wagiye naho kusondeka reka ajya amahera baguze amakarata basi bigarure ko nadukeye. Wagiye kubesha ajya amahera wazaye ni yacagura ajya amakarata basi igihugu cigarutse nadukeye kuko wagiye kubafitinisha. Baza gutanga amahera ataco bariko barayatangira. Ntihagire rero uvuga ngo urumva ngo naretse kuja kwitoza ukubera ajya amahera, ajya n'ingwati warose amajwi meza barayagusubiza. Ubonye rero atamajwi uzoronka isi birutora abandi. Ariko rero mumenye yuko kwitoza naho utsindwa ntuzuvuye ngo ndamaramaye igihugu kiguma ari ca kindi nyene. Ahubwo aka kantu narakavuze igihe duheruka muri ca gisabisho inama nshingamateka n'inkenguza amateka bateguye, niho naryohewe cyane mbonye ikete umutumwa Paul yandikiye Timote. Niho yavuze ati ngo umuntu niyagomba ibanga ryo kuba umubwiriza azoba yipfuje igikorwa ciza cyane. Namwe rero ngaho wifuza kuba umukuru w'igihugu aba yipfuje igikorwa ciza cyane, kuko umukuru ni iteka Imana iha umuntu, ngo azoba yipfuje igikorwa ciza, ngo nico gituma ategereza kuba kuko ico gikorwa ciza ntiwogishobora utari biga. Rero umutumwa Paul yaciye avuga abashaka kwitoza rero, abashaka kwitoza ndababwire ibintu vyiza kugira ubu mubwiriza. Ubwa mbere abari umuntu azira kanenge, abakandida mutangure rero mwiyumve abashaka kuba abakandida bafise icipfuzo ciza cyane, mugabo bategerezwa kuba ari abantu bazira akanenge, ngo ategereza kuba ari umugabo w'umugore umwe gusa. Mwavyumvise? Bamwe bafise abahabara ku ruhande, kuba umukandida burasokora cyane ubihebe bose ushire ku ruhande. Ategereza kuba ari umugabo w'umugore umwe gusa, ategereza kuba ari umuntu amenya kwigerera, atagira umutima muke. Hariho abantu bafise ameru, utegereza kumenya kwigerera. Hariho abantu baza kuvumba inzoga babonye ari nyinshi agushikaho ashobora no kuzidaha. Utegereza kumenya kwigerera uti naho ari nyinshi jewe nakwije ukigira. Hariho abantu babonye ahantu bariko barisereva akabona ibinyama vy'inkoko, akabona izinka, izimpene byose ashaka kubikwiza ku isahani imwe karatabimara. Ategereza kuba ari umuntu azi kwigerera, ngo ategereza kuba ari umuntu w'ubwitonzi. Umuntu w'ubwitonzi rero ntibyoroshe.
mwumve abashaka kuba abakandida ngo ategeza kuba ari umuntu yikwije ubupfasoni. Arega asha nk'umuntu aborerwa akagenda aratembagara mw'ibarabara aba yikwije ubupfasoni. Oya, ngo ategeza kuba ari umuntu akunda kwakira neza abashitsi, akundana. Hari umuntu akundana afise igishika, afite igishika abandi, uwo ni wakwiye kumubwiriza. Ngo ategeza kuba ari umuntu azi kwigisha. Mwumva azi kwigisha ngo ze umukandida? Mwumva azi kwigisha ngo ze nsaba bangira umukandida? Ngo ategeza kuba ari umuntu azi kwigisha. Ngo ategezwa ngo kutaba imborerwa canke umusinzi, bimwe nari mpejeje kuvuga. Ngo ategerezwa kuba afise impuhwe, ntagira amahane, ntagazwe n'umwina w'ivyisi. Nyabuze abari bafise umugambi bace batavuga ati ndasokoye kabisa. Umuntu afise umwina w'ivyisi ntushobora kuja kumuha nk'ikigega gwa yo bimara vyose. Hari igitabo nasomye c'uwitwa Voltaire. Igitabo ni igice c'umuntu yitwa Zadig. Niho rero bavuga ngo couloir de la tentation, bariko barondera ngo umubwiriza. Hama rero baravuga bati ko dushaka rero umuntu azomenya kubungabunga itunga, reka tumucishe ahantu hari inzahabu, ibintu vyiza vyiza. Baca bacisha mu rugogwe, atanumwe ariko ararereka. Abo biyandikishije bose baca muri urwo rugogwe. Bati ico dushaka kuza gutamba neza. Bo bari bazi kuza gutamba neza. Uwa mbere ashikira inzahabu ashira mu mufuko, atora izindi ashira mu mufuko, uwundi aratora. Inzahabu nazo murazi ziraremereye. Hageze gutamba gusimba biranka. Uwatamvye neza nuwaciye mu nzahabu arazirengana ntiyigera yiha. Uwo niwe rero aba ari ukuri ntabafise umwina. Ngo kandi ngo ateza kuba ari umuntu ngo azi gutunganya urugo rwiwe no kuzigama abana biwe mu bugamburutsi no mu bupfasoni bwose. Iyo rero usanze abana ari utubandibandi ucumenya yuko umuvyeyi we atowe umukandida. Ngo ateza kuba azi gutunganya urugo rwiwe no kuzigama abana biwe mu bugamburutsi no mu bupfasoni. Gutora umuntu umurabira no kubana biwe, ukamurabira ku rugo rwiwe. Ivyo tubisanga rero mw'ikete rya mbere umutumwa Paul yandikiye Timote, ni ikigabane ca 3 kuva ku murongo wa mbere gushaka ku murongo w'indwi. Muze muhasome kugira ngo ushaka uzomukandida abanze yiha amanota wenyene, ukabona wihaye 10 kw'icumi. Uzucumenya ko abene gihugu bazoca baguha 8 kw'icumi, uzobutaye 80 kw'ijana. Umwe wese rero ni vyiza kumenya kwisuzuma. Ivyo bintu bigenga umukandida no bitoba nkabandanya twava tugenda twavyibagiye. Jewe inyigisho nariko ndigisha nababwira intambamye dukunda guhura nazo kugira tuzitorera umuti. Je ndifuza yuko aya matora tugira tuje umwaka uza yoba amatora atagira akanenge, abarundi bonyene bakayashima. Ntimuze muri abanyamahanga, muri abarundi. Tuyitegurire neza, duhanure umukandida tubonye atawe tuvuge tuti ntiwirigura aja kugira forfait. Shirikira abandi wewe ntuze ko tuhanurane. Tumve ko turi mu muryango, twe turiko turondera uwutuje imbere gusa kandi abona iyo atujana. Tuzoba duhimbawe mu gihe twarose uwutuje imbere atwereka iyo tuja tutazimira, kandi ashobora gutuma twese twitaba amatora ntagire n'umwe asiba. None nk'ubu habaye nk'umukandida umwe gusa ugaca usanga nikigaba, hari abantu bacavuga ngo ntaco nirirwa ndaja gukora hajya. Ariko dusabe abanyamigambwe canke abigenga bazokwitoza babanze bonyene birimbure, bigishanye, ariko vyose tubikore umutima uri munda, turi mu bugwaneza. None rero mwese mwaje kuri uru rubanza, intangamarara ni iyi.
iyi ni intangamarara n'ahandi mu Gwiseni uzobandanya muze murawubaza ibibazo ivyo mutumva mubaze kugira ngo tuze tushikire ico kiringo twese tubona ibintu kumwe. None rero nagomba mu kurangiza menyeshe icese yuko inyigisho zijanye n'amatora zitanguye kuri uyu munsi. Imana ibahezagire mwese. Abanyamakuru b'abayobozi n'intara nabo nyene